Hai, diatu ku benung duduk ku ka meda lapor pa macam biasa kegiatan ku pagi-pagi. Enti ba Bintulu pun pagi ku meda lapor pa. Sambil ku ka makai, ka breakfast teda KFC ku kemari. 2 hours later. Hai, ku diatu baru dah tembu mandi. Tadi nama mua ku, ku tadi macha novel. Kejap, tu novel bacha ku. Tada! Ku macha novel Hanya Itu Pintaku. Diatu ku udah macha ba page 100. So galik lah ku tadi sambil macha nya. Enggau aku sengaja enda vlog tadi laban aku benung upload vlog ke baru. Ku lalu empai makai ya. Kai nama laban periuk ku nya jai. Nama ti kena ku makai neh. Ka pernah ngena kitil karan ku nya mah ku lagi. Tepuk ku dalam din mi deh. Sama meh. Ku kala ke nya suba. My first time ku datai suba deh. Kan ku lalu empai bisi utai kena manduk utai rempa. Ngena nya mah ku kedai manduk iya. Kasihan tau. Aku nemu vlog ku udah datai ditu kan macam beselera kan. Tapi sabar dulu enti ku udah start kelas kami udah bisi aktiviti lah. Enda vlog ku beselera baka tu. Laban diatu ku benung nadai pengawa dah ku pun nemu nama ti gaga. So ku balik ngedit video ku macha novel. Aku manduk mi ngena kiting karan ku nya. Tau iya, tapi ku benung ngerebus teluk dalam din. Si teluk dalam din, dui iti teluk. Ke lauk ku makai mi. Ku ka show ga kita keadaan ditu maya siang. Nah. Diatu ku benung bediri ba beranda ditu. Nama lah nasib ku tu. Udah mih ku udah tembu nya. Dua bungkus tau. Udah nya bisi telok dua igi. Ku ka makai diatu. Hai, diatu aku benung ba padang kolej ditu. Tu padang kati tu basketball. Tu bangunan ku. So aku tut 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 bejalai ja kitu lah bejalai. Aku bejalai bejalai ja ngelingi padang tu keluar peluh. Ukai madah boring ba bilik lah tapi kan ku tadi macha novel enggau aku pun ka netap ke tu sebagai rutin ku tiap hari aku mesti bejalai tiap lemai. Kada ku meda bungai. Kasih anak mimi baru meda bungai. Ku diatu benung bejalai ba parking kolej ditu. Nya. Best mat. Diatu pukul 6:40 kini. Pukul 7 lagi aku niki. Aku agi ka bejalai ditu. Tada. Tu ka bungai ke ulih chabut nya ai tu. Bisi batang nyedin ulih irup ai iya tapi mimit ja setitik ja. Manis iya. Napa lah ku pulai diatu. Macam ka gelap hari. Gi pugu ka bira. Pedih perut ku. Niki tangga tu sampai ke bilik ku udah chukup kena exercise. Lelak. Diatu ku udah datai ba bilik ditu, diatu ku ba dapur. Ku ka mela brokoli tu laban lagi aku ka makai brokoli rebus ja. Di mana brokoli tu rebus ku dalam kitil karan nya aja lagi. Tu iya brokoli dah engkah ku dalam din. Diatu ku ka nanggal ke kitil karan tu. Tu iya udah tembu ku makai brokoli ja malam tu. Berapa kali ku ngulang iya. Enggau aku baru teringat ke aku bisi tu kewpie tu, kewpie dressing tu. Tu sesame soy sauce aku akan ngena tu. Akai ke luput ko. Apu nang weh. Ngambi seput lu. Tada aku ngudar sugar bun. Siti ku ngudar tu manuk enggau asi. Kedua aku ngudar tu fish fillet enggau asi. Tu pelik ke ku. Enda baka achar selalu empa kitai ba sugar bun nya. Enti ba Bintulu achar kena sida iya. Nan mungka lain kini ba sibu tu. Tu macam kubis nya bisi luba mirah lalu beri iya mayonnaise. Tapi enda apa. Janji asai iya bisi enggau manuk iya. Tapi ni bagi empa ku neh. Bukai nama ku meli duit ti laban siti tauka galau ku empa ku lemai lagi nya awak ku meli duit ti. Ku makai ke manuk tu dulu lah. like coffee or tea? Americano or espresso? I don't know how I can espresso. Oh my. Nyadi diatu aku ka ngemas biak ku ke dibai ku agai kelas bila. Enggau aku bingung, sangat bingung nama utai patut bai ku. Laban lama udah enda kelas deh, aku terfikir pegila empai belajar ataupun cuma agi briefing. So bingung lah aku. Aku fikir aku enggai ngemai biak. Nibung mai biak besai deh. Enti aku mai biak besai pun nadai guna, kusung laban empai bisi nota apa semua. Keni neh. Tau biak ku ke lama suba meh ke kena ku. Hmm nama tai baik ku neh. Ok ya pasti tau aku ngemai pisil kes ku. Udah nya buku nota mit ku tu aja tapi tu ukai nota-nota kena belajar nya just buku biasa kena ku nulis kati tu plan ku. Ku mai wallet ku duit iti tu, tu alai ku engkah duit ku laban ku enda suka engkah duit ku ba tu laban ku enda suka duit ku belipat enggau siti tu uhh sida kad ku sida IC ku so wajib bai. Udah nya aku ngemai power bank siti tu kena ku ngachuk ke broadband ku udah nya kena ku ngecas handphone ku enti nyema handphone ku lowbat laban aku kan vlog pila aku akan vlog. Kabel tu bai ku. Ke ku harus ngemai semua tu. Pouch tu alai ku ungkah sida produk ku. Produk lah tadi bisi hand sanitizer, bisi cap minyak kapak, bisi tu, bisi tai baka ammo nya enggau bisi panadol. Ku rasa ku harus ngemai tu semua lah. Oh ya da nya tu agi. Tu pouch alai ku ungkah sida tisu ku. So aku akan stop vlog tu ditu. Kita jumpa pagila which is uhh ba vlog ti baru. Iya nya episod 4 ti dah salah ku. Episod 4 ke ataupun episod 5. Meda baka lu lah. Tapi yang ku nemu aku akan ngepun ke vlog baru pia. Bye bye.